Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 8 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh kanˉ te-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ heˆ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Coronavirus awˬ pfuhˇ ma a naˍ pa taw, COVID-19 ve a naˍ chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve, a suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ taˉ-oˬ. New normal tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ jaw ve maˇ heˆ. Hpehꞈ jaw meuˍ ve, te jaw meuˍ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn a suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ taˉ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ nyiˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ, COVID-19 ve a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpaˍ k'ai chehˇ ve pa taw, a naˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a sheˍ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. A naˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hpaˍ k'ai g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ yaˇ daꞈ daꞈ yaˇ yaˇ lehˬ chehˇ ve awˬ liˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hoˆ ve chi awˬ liˇ hpehꞈ la tuˬ ve, daꞈ kehˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh g'a tsuhˇ ve chi kaꞈ awˬ liˇ hpehꞈ la tuˬ ve, ca caˇ ca dawˬ kuiˬ shaiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, waiter tehꞈ k'oˆ ve saˍ bawehˇ htoˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ menu a nyi a leh chi ve caˇ gaˇ oˇ ve caˇ jaˇ gaˇ k'oˆ piˇ k'o, nyiˉ kuiˬ piˇ a k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpehˇ ce la tuˬ ve hk'a gaˬ kaꞈ, gu k'ai te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ, chi ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ ve chi, COVID-19 ve a naˍ chi maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e le, hpehꞈ a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ a laˇ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ chi ve awˉ lawˉ peuˇ taˍ gaˇ ve yoˬ. Before corona leh after corona. Corona a naˍ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ yanˇ lehˬ hpu yoˬ shi yoˬ, awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Time is money naˉ, awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ, awˬ yanˇ lehˬ hpu yoˬ shi yoˬ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a leh awˬ yanˇ htaꞈ yehˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ chi teˇ chi gaˬ laˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ la le le. A shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ k'oˆ ve hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ k'awꞈ la peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, safe water, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ haˍ la chehˇ ve pa taw, daꞈ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a yehˇ baˬ tuˬ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ taˇ yehˇ baˬ, taˇ te peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ a naˍ chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ la ve le, nawˬ ve laꞈ sheh htaꞈ iˉ kaˆ teˇ pawˆ tsuhˇ k'o, aˬ laˬ hk'e 20 second hk'e, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui, teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui laꞈ sheh tsuhˇ k'oˆ chaw, iˉ kaˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yehˇ baˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, k'awꞈ hpehꞈ la ve le, byawˇ byaˬ chi hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o, bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve, bvuhˆ puiˉ ve maˇ bvuhˆ puiˉ ve awˬ g'uiˬ, tzuhˬ nyi ma Laˇ huˍ tzuhˬ ceh tiˉ k'oˆ ve, alcohol le, alcohol k'oˆ ve tzuhˬ chi teˇ ceuˬ chi lehˬ, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ te luˬ ve mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ, tzuhˬ dawˬ ve maˇ daꞈ tehꞈ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tzuhˬ taˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, k'oˆ aˉ ve awˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui corona a naˍ chi virus chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. A to iˉ tzuhˬ 85%, 85 ရာခိုင်နှုန်း hkawꞈ taˍ ve laꞈ sheh tsuhˇ g'aꞈ tsuhˇ ve lehˬ, Nawˬ ve laꞈ sheh hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ ma maˇ chehˇ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ aˬ maˇ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ pa taw, zaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o leh, oˇ pawehˇ te ve bon te ve pawehˇ te ve chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ hpoˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ yoˬ. Ha k'ai, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ k'oˆ a law ne maˇ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ chi hk'e te ha lehˬ k'ai ve lehˬ daꞈ ve yoˬ k'o taˇ kaꞈ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Distinction, yaˇ yaˇ chehˇ mehˍ, awˬ paˇ taˇ k'ai mehˍ, awˬ paˇ taˇ neˇ mehˍ. Le awˬ kaˍ le shehˆ peˍ hkawꞈ peˍ le teˇ miˇ nyi miˇ yaˇ yaˇ leh chehˇ mehˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi, k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Oˇ k'o awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi tawˆ la chehˇ ve mobile le mobile phone naˇ ne yuˬ k'ai yuˬ k'ai yuˬ laˬ teˇ g'aˇ ve computer teˇ hpaˍ, laptop teˇ hpaˍ, tablet teˇ hpaˍ, phone teˇ hpaˍ, mobile phone teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yehˇ ve maˇ daꞈ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ liꞈ guiˇ tcuh a shaꞈ 12 hk'awꞈ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh hk'aw lo phone le htaiˇ chaw k'o มือถือ k'oˆ ve le มือถือ taˇ liꞈ guiˇ tcuh taˇ nyi guiˇ tcuh chi ve maˇ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chi teˇ hkui awˬ chaw cuꞈ maˇ hpehꞈ leh cuˇ yehˬ hpu maˇ hpehꞈ leh, online awˬ hk'oˆ internet awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ henˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ computer vuˇ suhˍ chehˇ tcuh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ phone piˇ a leh oˇ hk'aw lo henˇ tcuh jawˬ tcuh k'oˆ ve chi, chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve chi byawˇ myaˍ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve mvuhˇmiˬ toˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ suhˉ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o yaꞈ k'aw toˇ ve k'ai ve laˬ ve k'o chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chehˇ ha cawˬ ha k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo k'ai leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ca hehˉ leh mvuhˇ haw ca g'awˬ aꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui aˉ hk'aw ceh chehˇ mehˍ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o aˉ hk'aw chehˇ mehˍ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ chehˇ sha gaˇ k'o, yaꞈ k'aw toˆ mvuhˇ toˇ miˬ toˆ k'oˆ ve, chi teˇ hkui nawˬ chehˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o aˉ hk'aw ceh chehˇ mehˍ tehꞈ hpehꞈ la ve. K'o paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'a leh, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ maˇ jaˇ pa taw yawˇ ve zawˬ yawˇ mvuhˇ hk'oˆ dehꞈ hk'aw tawˆ ve awˬ shaˉ te leh, miˬguiˬ chi haw jaˇ chiˆ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaˇ taˇ vuiˬ ciˇ. Chaw mawˬ lonˉ te toˇ a ve aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ, bus teˇ hpaˍ ceh taˇ laiˉ ve ceh ciˇ toˆ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve paˇ oˇ ceˬ chi mvuhˇ hk'aw shaˉ peh jaˇ ve pa taw haw jaˇ chiˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Teˇ hkui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le hk'awꞈ k'ai kaꞈ, aˬ miˍ lawˬ hk'e oˇ hk'e ve aꞈ taˇ ciˇ mehˍ. Nawˬ ve kaˇ nawˬ g'aꞈ toˆ. Nawˬ ve kaˇ nawˬ g'aꞈ toˆ. Hk'aw k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˉ hk'aw lo hkeuꞈ hkehˉ laˬ k'o maˇ hk'oˆ k'o, e taˍ maˇ ehˉ laˬ leh, aˉ hk'aw lo hkehˉ laˬ ve k'o chaw, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma shiˍ puiˉ ve pa taw, awˬ bon g'a ve pa taw hkeuꞈ hkehˉ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkeuꞈ hkehˉ g'a hu ve ha lehˬ ve, teˇ hkui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, hk'aˬ hk'e ve hkehˉ chaw kaꞈ taˇ haꞈ yuˬ. Chi a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi neˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw moˍ chaw cuˇ hpoꞈ hpoˆ leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ pa te tuˬ ve le. Ponˬ laˬ ve a maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve le. Coronavirus a naˍ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve, tawˆ la laˇ leh teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ new normal k'oˆ leh awˬ suhˉ g'a k'awꞈ pa leh g'a k'awꞈ te chehˇ k'ai tuˬ ve, g'a chehˇ cawˬ leh g'a chehˇ puiˉ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve hk'e teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh hiˉ k'aw 10, maˇ heˆ k'o Tcuh yaˇ liꞈ teˇ k'oˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve Yeˍsuˆ a shaꞈ leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, pawehˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, oˇ ve htaꞈ te leh, Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ leh G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ te ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ hkui corona awˬ pfuhˇ ma loꞈ la ve pa taw pa k'ai ve hk'e le, k'awꞈ pa k'ai ve chaw chi teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ htaˇ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ te k'ai ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ bon tiˉ k'o bon te ve, yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve maˇ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ bon te ve bon ca ve k'oˆ ve awˬ moˍ tcuhꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Bon k'oˆ ve awˬ, bon te ve hpaˍ shaˍ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ, yaˇ fiˍ hk'e yoˬ. Chaw yaˇ hk'a bvuhˆ-e dawˬ bvuhˆ tcuh leh teˇ hkui teˇ yanˇ leuˇ tcuh ve, g'a naˬ ve, g'a gawˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve teˇ hkui teˇ yanˇ leuˇ tcuh ve, yaˇ fiˍ dawˬ leh leuˇ ve hk'e le ve, teˇ hkui ve bon te ve awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˍ ve pa ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ shiˉ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi lehˬ 50 nyi biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ suhˉ teˇ shiˉ 40 nyi biˇ ve awˬ htaˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh taꞈ iˉ chehˇ-a k'oˆ ve pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyi chi nyi bon lawˬ leh, bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ kanˉ te tawˆ la ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le. Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve kaꞈ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 50 nyi teˇ nyi htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 50 nyi tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve Peˍteˍkoˆteˍ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve awˬ nyi k'o, awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi oˇ ve aˬ maˇ k'oˆ gaˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ hkui htaꞈ te leh, Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ponˬ laˬ ve aꞈ maˇ shuˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ suhˉ hk'e le tiˉ k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ ma k'oˆ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo yaꞈ la, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ ve oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ ha hk'a shuˍ te leh yaꞈ la ve teˇ hkui htaꞈ te leh, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ leh tawˇ yaw leh bon maˍ laˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'a biˇ hpawnˬ chehˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi, aˉ po k'o pawehˇ te ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpawnˬ hpoˆ laˬ ve awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ le, aˉ po k'o pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aw chehˇ k'a chehˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon yehˬ lo laˬ la ciˉ ca te la ve pa taw, oˇ ve teˇ nyawˬ chaw hk'a biˇ chehˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui tawˇ yaw ve, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ k'o, a shu yawˇ hkawˇ yawˇ kaˇ ve ceˇ. A shu yawˇ mvuhˇmiˬ ve chaw ceuˬ hkawˇ kaˇ ve naˉ, le Laˇ huˍ hkawˇ yaw piˇ-a kaꞈ, oˇ hkaˉ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw k'o hkaˉ hkawˇ kaˇ ve, Cheˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw k'o Cheˇ chaw hkawˇ kaˇ ve, Yaˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw k'o Yaˇ chaw hkawˇ kaˇ ve, Htaiˇ miˇ laˬ k'o Htaiˇ hkawˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˬ k'o Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hkawˇ kaˇ ve hk'e le, chaw tawˇ yaw piˇ-a k'o oˇ hk'e le ve kanˇ paˆ g'a ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ bvuhꞈ tawˇ leh tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ uiˍ ve 2 aꞈ nyi-a ve htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ hpehꞈ la leh, Peˍtruˆ kaꞈ bon maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ htaiˍ nehˬ ve tehꞈ shawˍ taˍ ve chaw, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo chaw moˍ lonˉ hk'aw lo huˉ leh bon zuhˆ maˍ laˇ ve, chaw awˬ hiˉ awˬ hiˉ nyi ma pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la le k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 47 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw yawˇ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi teˇ nyi awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ hiˉ te leh g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve bvuhꞈ tawˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui ve te puiˉ te g'a ve pa taw leh laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa awˉ lawˉ pui teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve Covid 19 ve a naˍ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 42 leh 47 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ te hpoˆ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te piˇ lawˬ le. Teˇ nyi le le tcuh yaˇ hui maˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve henˇ yuˬ ve, chi ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ a laˇ k'o, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le yawˇ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, fellowship te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi k'aw ve aꞈ kehˉ nyi ma k'aw daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ taˍ ve k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ ve. Chi oˇ hk'e ve pa taw, yawˇ hui chi tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ taˍ ve a nyi leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˆ yan ve a shu kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te haˆ le, kawˆ ve yawˆ yan ve taˍ uiˍ ve k'oˆ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ na e piˇ lawˬ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te laˇ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ a shu yawˇ hk'aw maˇ yehˇ-oˬ. Teˇ geh yuˬ laˬ leh teˇ geh shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo pehˬ yehˇ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ g'a caˇ ve, hk'a shuˍ g'a dawˬ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la ve, k'oˆ kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hk'a leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te htaˇ, jawˇmawˇ pawehˇ kaꞈ teˇ geh caˇ ve, teˇ nyi le le te ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi pa taw chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ chi ma ma ve htaꞈ nyi ma cawˇ ve, oˇ cawˇ jaˇ mehˍ, cawˇ jaˇ mehˍ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ chi ve k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, taˇ heꞈ awˬ heˆ k'awˇ maˬ hk'a gaˬ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ geh kanˉ chi hk'e te ve naˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ bon k'awꞈ piˇ le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ shiˍ puiˉ ve, fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve kanˇ paˆ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ anˇ tuˬ te puiˉ ve kanˇ paˆ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ prophet te tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˬ g'a ve cuˇ yiˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh g'a tcuh ve, leh k'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve htaꞈ fuiˍ pehˬ g'a tcuh ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a tcuh ve, chi ve teˇ hpaˍ chi Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu leh chehˇ k'ai leh awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ g'a k'ai k'o, yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ geh lo k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ chi le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ le, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ve kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laꞈ haˉ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma law le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn peuˬ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e le, ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'a mliꞈ awˇ a shehˆ chi awˬ hk'aw lo g'aw taˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a leh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi ve na, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, a tiˉ awˬ venˇ lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, teˇ hk'awꞈ hk'a zuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh hpawnˬ daꞈ leh chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, a tiˉ awˬ venˇ lo awˉ lawˉ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a leh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ chehˇ ve chaw chi teˇ moˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ a shu le? Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve pa taw, teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, celebrity tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ heuˆ ve chaw k'o, fan le, fan tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Fan k'oˆ ve chi, chi Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ fan k'oˆ ve chi, chi paˍ gaˬ maˇ hkawˇ k'o paˍ gaˬ, hpehˇ chaw k'o hpaˇ lo k'oˆ ve le. Mvuhˇ haw meuˆ ve, maˇ gawˬ maˇ gawˬ pa taw gawˬ la tuˬ g'a ga meuˆ piˇ ve, co fan k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le g'a ga kaꞈ chiˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ k'o, k'aw jaw hk'oˆ lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ taˆ la leh le, Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ leh hk'awꞈ nawˉ ve chaw, Aˍmenˍ maˇ k'oˆ piˇ k'o, Haˍleˍluˆyaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Maˇ k'awꞈ Aˍmenˍ maˇ k'oˆ piˇ k'o, Haˍleˍluˆyaˇ k'awꞈ kuˬ ve, awˬ hawˉ Aˍmenˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ k'o, awˬ nawˉ Haˍleˍluˆyaˇ k'awꞈ kuˬ k'o Aˍmenˍ k'oˆ ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve a k'oˆ mehˆ chi ve, fan k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve, k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ sha tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve aꞈ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve, chi fan tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Paˍ liˇ lo bon pawehˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ma miˬguiˬ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh liꞈ hkawˇ k'a la ve teˇ haˉ ngaˬ hk'a dehꞈ mui nyi a ve hk'aw lo, Zaˍ nuˇ meh ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ zuhˆ k'a ve yawˇ awˬ hkawˇ kaꞈ le, awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ hk'a cawˬ hk'a jehˇ zuhˆ k'a ve, Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ leh chi maˇ k'oˆ ngaˬ laˇ yaˇ leh laꞈ pehˇ pehˇ leh hk'a dehꞈ mui nyi a piˇ ve. Liꞈ hkawˇ k'awꞈ zuhˆ k'a pawehˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chi hk'e le teˇ pawehˇ kaꞈ a mawˬ jaw k'oˆ a leh yehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ma chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a piˇ k'o, k'aw jaw hk'oˆ chehˇ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a piˇ k'o, awˬ hawˉ lo awˬ moˍ lo hpoˆ k'a piˇ ve. Chi pa taw k'aw jaw hk'oˆ chehˇ paˍ chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'a k'ai ve, awˬ hawˉ lo chehˇ paˍ g'aˇ hteꞈ k'a k'ai ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw teˇ ceuˬ tiꞈ g'a nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le k'oˆ chehˇ a kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, fan. Awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve mvuhˇ haw meuˆ piˇ a ve hk'e le, awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve hk'e le te ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve fan hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e na ve, hk'aˬ hk'e tcuh k'o chi hk'e g'aꞈ yuˬ leh te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ suh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ g'a naˍ dawˇ leh, paw sha la naˍ dawˇ leh, g'a caˇ g'a dawˬ la naˍ dawˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ naˍ dawˇ leh k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve tiˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 20 leh ka naˉ 22 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Peˍtruˆ leh Anˍdrehˍ awˬ viˉ awˬ nyi, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ teˇ co haˉ geuꞈ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, chaw Peˍtruˆ leh Anˍdrehˍ te ve kanˉ. Ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ te ve kanˉ chaw, yawˇ huiˉ maˬ htawˇ teˇ co haˉ haw loꞈ k'oˍ leh yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ pa htaꞈ teh taˉ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ kuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kuˬ a laˇ ve hk'aˇ suh teˇ co haˉ g'aꞈ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ bon g'a tuˬ ve le, maˇ na nyi chehˇ. Teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ tuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ ve Maꞈhtehˍ htaꞈ Maꞈhtehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ tu leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shawˉ kuiˬ lo awˬ hkawnˍ shawˉ meuˇ-a ve Maꞈhtehˍ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, aˬ htoꞈ ma te-a te le, htoꞈ ma piˇ laˇ te le, hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a tuˬ le maˇ na chehˇ. Teˇ pawˆ teˇ tu k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui hk'e le maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 18 te leh 22 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, g'uiˬ po co paˉ hkanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi k'o Yeˍsuˆ maˇ kuˬ-a ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ aˉ tuˬ te ve, Yeˍsuˆ bon maˍ ve na sha ve, Yeˍsuˆ chaw naꞈ gu na ve laiˉ ceuˬ nyi ve, yawˇ aˉ caˆ jaˇ ve, chi ve awˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve fan hpehꞈ ve, ပရိသတ် hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ heuˆ-a ve chaw hk'e le hpehꞈ ve chi pa taw, chi hk'e k'oˆ la ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, ka naˉ 20 gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeꞈ lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'aꞈ heuˆ la ve le, fan caˇ te la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ heuˆ la ve chaw chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇ, nawˬ laˬ k'o tuˉ k'o yoˬ mehˍ hk'a leh dawˇ nyi. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve heh hpuiˇ kaꞈ yawˇ zuhꞈ ve awˬ k'oˍ cawˬ ve mehˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ hpui cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ leh, nawˬ awˬ pon jehˇ kuiˬ mui kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw taw chaw chi hpaˇ g'aꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve pa taw, awˬ hawˉ lo 21 k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ k'oˆ la ve chi, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw suh teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˬ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve, ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa suh piˇ sheˍ, ngaˬ pa suh hk'awꞈ naˉ g'aꞈ to-a k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Suh-a ve maˇ heˆ, suh teh ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, a sho-eˬ htaˇ k'o, chaw mawˇ mawˇ la chaw mawˇ awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ tuˬ piˇ-a k'o, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ chi k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ cawˬ ve, awˬ pa maˇ suh ceh k'o, awˬ pa g'a shaˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e le ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ pa tuˬ suh laˇ leh tuˬ piˇ-a htehꞈ laˬ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ suh tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ mawˇ naˬ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e ve htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ chaw suh tuˬ piˇ lawˬ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ pa suh ve maˇ heˆ ve, nawˬ aˉ lawˉ ha laˬ-oꞈ. Awˬ lawˉ nawˬ pa suh k'oˆ htehꞈ k'oꞈ-e leh tuˬ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve, k'oˆ gaˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ paˍ cawˬ ve hk'e le, heuˆ toˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve le. A nyi k'awꞈ paˉ bon teˇ pawˆ maˍ kuiˬ k'oˆ taˉ awˬ naˉ, ca tuˬ ca gaˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve, a tuˬ nyi gaˇ ve cawˬ ve, a naˍ na-e gaˇ ve cawˬ ve le. Bon hkawˇ na sha leh g'aꞈ na toˇ ve heuˆ ve cawˬ ve awˬ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma ve fan hpehꞈ ve, paˍ gaˬ mvuhˇ haw meuˆ ve hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ baˬ leh hk'a peu-eˬ te-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ baˬ k'o maˇ k'ai g'a laˇ? Na nyi tuˬ cawˬ la ve, maˇ baˬ k'o maˇ k'ai g'a tehꞈ tehꞈ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 27, 27, 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh nawˬ hk'aˇ suh laˬ peuˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le? Chaw hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ caˉ te yaꞈ la ve le. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ k'o maˇ baˬ g'a leh htuꞈ k'oꞈ-e ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ baˬ leh k'awꞈ laˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a tuˬ le tehꞈ Peˍtruˆ chaw vaiˇ jaˇ ve nyi ma vaiˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ na nyi htaˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ mui ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, k'aw jaw 12 maˬ awˬ hk'oˆ lo mui leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ htaꞈ suhˉ g'a jehˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh, a shu yawˇ ve ti mi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, oˇ ve aꞈ kehˉ 100 pun k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ htawˇ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve chaw maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Teˇ ha pun k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ ha hpu g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha g'a k'oˆ k'o, awˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a chi hk'e na chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, awˬ maˇ heˆ k'o, awˬ paw leˬ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ lu leˬ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, maˇ heˆ k'o maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ lo maꞈ poˍ ehˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ, awˬ ceˬ paˍ ehˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, a shuˍ teˇ ceuˬ maꞈ poˍ k'oˆ chaw maꞈ bawˆ k'awꞈ g'uˇ suhˍ teˇ k'ai ve chi teˇ ceuˬ hk'e hk'awꞈ teˇ chehˇ ve law le. Maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. A shuˍ teˇ ceuˬ maꞈ poˍ maꞈ bawˆ k'o shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve, shu g'uˇ suhˍ bawˆ paˍ lehˬ awˬ hoˉ lonˉ yoˬ. Chi teˇ ceuˬ shu hk'e hk'aw shu lehˬ awˬ leh meuˇ chehˇ paˍ chi awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve chaw byaˇ byaˬ hpehꞈ law. Maꞈ poˍ lonˉ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve, awˬ paˇ lo g'aꞈ toˇ chehˇ ve maꞈ yaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi htaꞈ a tiˉ awˬ venˇ lo piˇ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shu geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve le. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ ca nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to paw la sha la tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve hk'e le ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh a shu ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui lehˬ g'a tuˬ awˬ pon k'ai ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve g'aꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve fan hpehꞈ ve maˇ heˆ. Heuˇ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ g'a tuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon gu hehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, shaˉ hkiˆ hpehꞈ la ve law. Awˬ ha hpu g'a leh kaˇ naˉ ceuˬ te tawˆ la ve, Awˬ ha hpu g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve, yawˇ hui k'oˆ ve yawˇ ve chehˇ ve cawˬ ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw shu nyi-a htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le k'oˆ chaw, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ shaˉ hkiˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ ve, Shaˉ laˇ-oˬ, bon maˇ lawˬ hpehꞈ sheˍ laˇ k'oˆ ve, bon maˇ g'a lawˬ sheˍ mehˍ, shu bon maˇ lawˬ tcuh laˇ sheˍ mehˍ k'oˆ ve, a suhˉ nyi ga laˇ ve g'a-oˬ mehˍ, shaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ g'a-oˬ mehˍ. Awˬ paˇ lo chehˇ ve piˇ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ga daꞈ puiˉ jaˇ lawˬ le k'oˆ laˇ ve, ga daꞈ puiˉ jaˇ lawˬ le k'oˆ ve tawˇ yaw laˇ ve. Shu nyi-a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te ve le. Hk'aw k'ai mawˬ le. Leuˉ leh chi teˇ hkui hk'e Covid 19 ve a naꞈ pa taw k'ai maˇ gaˬ la maˇ gaˬ ve, a cuˇ yaꞈ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw shoꞈ shaꞈ paˍ le naˍ, ga piˇ paˍ le naˍ. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh ca te-a ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon g'a pa taw chi hk'e ve kaꞈ te g'a ve law le. Oˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ kaꞈ meh, nawˉ hpaˇ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ meh, chi hk'e ve kaꞈ te g'a ve law k'oˆ laˇ ve le. Shaˍ laꞈ g'oˍ meh, shaˍ laꞈ g'oˍ, yawˇ e cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a ve law. Ngaˬ hui ve daꞈ ve shaˉ hkiˆ ci shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:13, 16 hk'aw g'aw nyi k'o, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ htaꞈ mehˍ piˇ tuˬ ve, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ ve, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'o, naˍ hk'awˇ tsuhˇ ve k'oˆ lo naˉ ne. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ maˇ nyi gaˇ-o ve chi maˇ heˆ-o ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi a naˍ te pehˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw daꞈ maˇ heˆ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, hpaˍ shaꞈ yonˍ ve awˬ leuˉ k'ai ve, awˬ pon awˬ leuˉ k'ai ve tehꞈ shu nyi mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve shaˉ hkiˆ g'aˇ hteꞈ g'a maˍ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ maˇ sha-o. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ maˍ k'o, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ-o. Chi pa taw, shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ taˉ ve chaw g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ htaˇ, bon lawˬ ve htaꞈ tiˉ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ htaˇ, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw tawˆ la ve, laˇ caˬ sheˉ ve hkawˇ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 417, 21 awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yaˇ nehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ leh cuˇ yiˍ gehˬ ve chaw, chehˇ sha puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ gehˬ leh chehˇ sha puiˉ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve. Hiˉ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te gaˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ lo shu yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˍ laˇ tuˬ, yawˇ aˬ shaˆ peꞈ naˆ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ g'a gehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'a daꞈ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ pa taw G'uiˬsha tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a na yuˬ leh, bon hk'aw g'a ha lehˬ ve baˬ daꞈ teˇ yanˇ kanˇ shehˇ ve chaw hpehꞈ ve. 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ chi awˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e pa taw, G'uiˬsha-oˬ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ yuˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, chi hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ htawˇ piˇ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ le, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ hk'a na nyi ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui lehˬ, awˬ nu ve mawˉ paˍ leh faˍ te puiˉ paˍ hk'a peuˬ aꞈ kehˉ 10 pun shiˍ leh yawˇ hui hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ ceh teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh g'aˇ va ve pa taw, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hawˉ yehˬ lo g'a chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ gehˬ jaˇ, kanˉ te puiˉ jaˇ, kanˉ te cheuˬ jaˇ, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shu awˬ pon nyi k'awꞈ mehˆ naˇ leh hkawehˉ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve, cheuˬ jaˇ leuˉ ve, kanˉ te puiˉ jaˇ leuˉ leh shu k'awꞈ hkawehˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te puiˉ jaˇ leh cheuˬ jaˇ leh maˇ heˆ, shu hkawehˉ ve awˬ shu nyi bawˬ ve aˬ. Tawˇ uiˍ jaˇ leh tawˇ mvuh jaˇ leh shu hkawehˉ ve shu nyi bawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nyi ma kaꞈ nehˬ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, kanˉ te puiˉ ve cuˇ yiˍ aꞈ gehˬ ve, shu nyi a k'o a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ lawꞈ lawꞈ hkawehˉ ve. Oˇ ve chaw yawˇ hui hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkui ja hkui hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peu laˇ leh, caˇ htehꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ awˬ nu a shu yawˇ ve awˬ to hkanˍ suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ tcuhˉ tawˆ cheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve yehˬ htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ k'oˆ ve law. Nawˬ hui awˬ yawˇ hui aꞈ hkawehˉ ve, yawˇ hui daꞈ ve aꞈ hkawehˉ ve, hkawehˉ ve aꞈ pa taw nawˬ hui chi hk'e te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve k'o lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ tawˆ cheˆ ceˇ. Yehˬ teˇ hpaˍ mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve, kanˉ te puiˉ jaˇ ve, kanˉ te cawˇ jaˇ ve, kanˉ te daꞈ jaˇ ve, chi pa taw shu hkawehˉ ve, aˬ pfuhˍ yawˇ taꞈ k'oˆ ve hk'e suhˆ k'oˍ k'awehꞈ k'o k'awehꞈ g'a te yuˬ, suhˆ taˍ k'awehꞈ ve teˇ g'aˇ te juˆ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ chaw k'awehꞈ maˇ te hteˇ tiˉ te ve, shu maˇ htaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ te kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hteˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, cawˇ ve hpawˇ g'a huˉ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Daˍyeˍlaˆ kaꞈ htawnˍ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ. Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ngaˬ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, Co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ anˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ awˬ co-e, Daˍyeˍlaˆ k'o jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve jawˇmawˇ geh lo a maꞈ co zuhˬ ve a maꞈ lonˉ g'a te ve k'oˆ chaw, Daˍyeˍlaˆ a shaꞈ teꞈ ve, hteˇ ve, kanˉ te daꞈ ve, kanˉ te cawˇ ve chi pa taw shu hkawehˉ ve, chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ g'euˆ g'a paw piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ha k'aˉ puiˉ ve, ngaˬ hui ve haꞈ ve pehnˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hpu ve nyi ma kehˬ ve, ngaˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ taˍ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. Shawˉ pawˍ htaꞈ tanˬ leh shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve, shawˉ pawˍ htaꞈ tanˬ leh liꞈ cuˇ yehˬ hk'aw lo kanˉ g'a te tuˬ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ ceuˬ yaˇ teˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, htoꞈ ma hpehꞈ piˇ tuˬ le. Shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ lehˬ bon hk'aw ci ka g'a jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ daꞈ kehˬ lehˬ chehˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Shu htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ leh shu g'aˇ va g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ puiˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Covid 19 ve a naˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw mawˬ k'o, ga piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu shawˍ baˬ ve venˇbaˆ yaˇ geh lo k'ai leh awˬ chawˇ te piˇ ve yoˬ. Neˇ geh ve k'o g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Shu maˇ shawˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ leh awˬ chawˇ te leh awˬ laꞈ g'awˇ g'aꞈ te tcuh ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ geh maˇ laˬ tcuh ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, k'ai k'ai k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ geh taˇ laˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui jaw hpaw e tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ha k'aˉ ve nyi ma, ha k'aˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ chawˇ te piˇ leh ga piˇ te piˇ tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, destination k'oˆ leh yaˇ yaˇ lo, vuiˇ vuiˇ lo yaˇ yaˇ chehˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a-o le. Bon yehˬ lo kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Shu k'oˆ laˇ k'o na g'a chehˇ ve, bon yehˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai, bon yehˬ maˇ g'a lawˬ. Ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a-o le. Aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw piˇ g'a-o le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui loꞈ e leh te cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ htaꞈ gu ve chaw teˇ hpaˍ PPE veuꞈ k'aˇ, a naˬ awˬ hpfuhˇ ma maˇ veuꞈ maˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ e ve, mehˆ hpfuhˇ hoˆ e ve, uˉ tcuhˍ hk'awˇ e ve, laꞈ shi laꞈ dawˇ shuˉ e ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh chaw naˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ nyi le ngaˬ hui veuꞈ deh a loˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw g'a hoˆ ve, mawꞈ k'aw g'a beh ve, maˇ suhˍ g'a keu ve, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ chi Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ mawˬ piˇ a veuˬ. Plague yawˇ gaˬ hpehꞈ ve pa taw, pehˉ k'ai chehˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ ga chehˇ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ g'oˍ ma teˇ hpaˍ ca nyi la ve, mvuhˇmiˬ nyoˇ dawˬ g'oˍ naˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ, nyi ma sha jaˇ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve pa taw, liꞈ kaˇ hk'oˆ lo yehˬ leh laꞈ k'awꞈ ca caˇ te ve, laꞈ k'awꞈ caˇ k'oˆ ve, a loˍ te ve, a loˍ awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ca k'oˆ a te ve, laꞈ k'awꞈ caˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ ma deˇ deˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ chi chiˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ Mawˬ tuˬ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hoˆ beh yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hoˆ beh-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shu mawˬ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve, awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ awˬ, kanˇ paˆ teˇ yehˇ ve chaw, laꞈ caˉ pfuhˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ yehˇ ve, kanˇ paˆ teˇ yehˇ ve, yawˇ g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve, yawˇ pun ceh tiˉ dawˇ nyi ve, kanˇ paˆ yehˇ ve aˬ naˍ sheˍ chaw teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca ve lawˇ paˇ paw leˬ lonˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ k'o, crony k'oˆ ve, tycoon tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, chi hk'e kanˇ paˆ chi uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ paw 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 leh mvuhˇ miˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ tsuhꞈ teˇ hpaˍ, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˆ pawehˇ laˇ leh g'a tuˬ te ve a shu yawˇ pehˬ ceh ca ve shaˉ hteˇ teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ tcuh laˇ leh kaꞈ maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ cehˬ nyi leh, oˇ, maˇ chehˇ g'a ve pa taw, maˇ taˇ piˇ-a k'o maˇ chehˇ g'a ve, maˇ ga piˇ-a k'o maˇ chehˇ g'a ve, maˇ loꞈ ga k'o maˇ chehˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve, ကိုယ်ကျိုးမဖက် maˇ k'oˆ k'o ကိုယ်ကျိုးမဖက် ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi nyi te leh ga piˇ ve chaw k'oˆ leh chi hk'e shehˆ moˍ cawˬ ve ceˇ. Kanˇ paˆ yehˇ ve chaw teˇ moˍ, a shu yawˇ pon tiˉ ca ve chaw teˇ moˍ, a shu yawˇ awˬ to pon a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve chaw teˇ moˍ. Chi teˇ moˍ, chi shehˆ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ hk'aw loꞈ-e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ moˍ hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˬ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e, ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ ngaˬ ve tiˉ maˇ heˆ, yawˇ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, volunteer hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ gaˬ ve hk'e, ha lehˬ ha k'a ve nyi ma hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ leh ga leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, Covid 19 ve a naˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ k'ai pa k'ai ve awˬ hoꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, ga laˇ g'a ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a shu le k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpuˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ.